Hallelujah. You're Alpha and Omega. You're the humble ubuzima bwawe. Push the floor and let the big desire. Reconcile glory and sin. Ewe gukizwa kuri hano mana yanje we yo mukama wanje none ibi ni bimwe n'uwimana tuyabwiye ari mori yo n'amasaha ya repetisiyo yarageze amasaha yo gusenga yo uragowe abakiriye bose yes none ibi bintu n'uko bizoba
ibirato byarahetse kandi nk'ikitwa nari ndabifise bambwira ngo bebe kwiba ngo muri Yesu hari byose none raba ibi nibyo biri muri Yesu kugenda ntukakura kugenda numva no kwisubirira inyuma oya ndareka ngende Yesu darushe n'ukuri ibinone muri yakorane narabwira gushikare bose bandabira icari muri ryashengero ryo kwihana no kuruhukira muri Yesu ninjiye bose baca baraba jewe herabe kaje kugenda ndabe basi ihangane Wene data tena kumvirize kera uriko winzogota ukivuga ngo kera ukikizwa abona ko bigiye kumera neza nasiko mwambwiye ena ba mwari mori umviriza nshuti yanje wazirije mwijuru niko bimeze ibyo gatatu mwambwiye cagiye yo umviriza aho sinari kuza bisaba kwihangana wihanganye inyuma yo kwihangana ikigeragezo gihekana inyishu aho uri mu kigeragezo cyawe inyuma hari inyishu ugiye kwambara yego nambare ibitabikora cyane wumvire nakubwiye wene data oya haguruka ndakubarire neza haguruka twiyagire sha cyane nimeze nkawe nagenda gusa ego naza gusenga nkarara gusa naza gusenga ngaseka nk'ubitwa ariko narihanganye inyuma yaho ndaberewe urakosa neza nabigenesha nawe inyuma yaho imana igiye kukwambika akarato keza ishati nziza ipantaro nziza hamwe uzohorerwa bose agutangare wihangane gusa bisaba kwihangana reka kuruha ahubwo ko tugenda muri korale turacerewe nta saha irageze ariko uca ubabwira ntibandabe oya ntawe kuraba humura humura ntawe ubibona kuko waje gusenga wizigira imana no kwihangana kwawe ntawe ubibona humura sha ngo twigire muri korale sha ngo twigire tugenda kandi wumva amahoro nta ngorane uwaraye kumwe nawe cyangwa agiye kukugirira neza kandi uri muri korale kandi tumeze neza bahura nabyo ukudamanayo n'amahoro masa yeye nta mihangayiko bagira namba nanje nibwo kwizera nemera uwo Yesu ko nibere muri ayo mahoro n'ubuzima bwiza tutagira umuze natangajwe no gusanga nabo baganya baramara yewe barapfusha barasonza zanuwiyete ubwo nibwo nibutse amagambo ya Yesu ati muri iyi si harimo ibibazo ariko twihangane kuko jye naresheje
Uzavuga
wihangane vuba tuve muri iyi si y'amakuba tuve muri iyi si y'intambara tuve muri iyi si y'amakuba tuve muri iyi si y'intambara abena we abimana wihangane vuba abena abimana abimana wihangane vuba tuve muri iyi si y'amakuba tuve muri iyi si y'intambara tuve muri iyi si y'amakuba tuve muri iyi si turatashe twigiye iwacu mw'ijuru turuhurwa amarira twaririye mw'isi mbega kamwe data turajanye turatashe abizera turatashe twigiye iwacu mw'ijuru turuhurwa amarira twaririye mw'isi mbega kamwe data turajanye amarira sobarangiye kwitwa imfubyi zawe tubisezeye haleluya naraheze gusuza umutima biraheze kuko dufise imana ikomeye ema mukundwa wanje niwihebuye izuba rwanye zigarukira kukufisima nikomeye kukufisima nikomeye ehamarira naraheze gusuza umutima biraheze kuko dufise imana ikomeye ema mukundwa wanje niwe izuba rwanje zigarukira kukufisima nikomeye kukufisima nikomeye turatashe turatashe tugiye iwacu
kw'Imana ku minsi iheze hari umuntu we yitwa Goliyati yarafise ingeso mbi yo gucokora ukuboko kw'Imana nuko Dawidi arabimenya aragenda arabaza atuma kwica uwo mugabo yohabwa iki bagateganya baramubwira atega amatwi agahema yumva ni sawa arababwira ati jewe niteguye kwanya Goliyati muri ako kanya mukuru we aca aramubaza ati wazanywe n'iki kabura intambara na Sawuli aramubwira ati ntiwashobora kurwanya uwo Mufilisitiya kuko ukiri umwana tega amatwi ndakubwire wewe ufise iyerekwa abaguca intege ntibazobura hagarara abagabo tega amatwi ndakubwire wewe ufise iyerekwa abaguca intege ntibazobura hagarara abagabo Dawidi aramubwira ati ndavyibutse igihe nari mw'ishamba nagiye intama z'amutama intambwe n'itugu vyaraza abishwanyaguza igihe nari mw'ishamba nagiye intama z'amutama intambwe n'itugu vyaraza abishwanyaguza n'uwo Mufilisitiya w'intakebwa ndavyibutse azovana kimwe muri ivyo ndavyibutse n'uwo Mufilisitiya w'intakebwa ndavyibutse azovana kimwe muri ivyo ndavyibutse ivyo Yesu yankoreye ndavyibutse ivyo vyari bikomeye ndavyibutse ko yandenganije atariye ibi azobindenganya ibintu azobikora ivyo Yesu yankoreye ndavyibutse ivyo vyari bikomeye ndavyibutse ko yandenganije atariye ibi azobindenganya ndavyibutse nabaye mu bihe bigoye ndavyibutse ibintu azobikora ndavyibutse yazigamye igihugu cacu ndavyibutse ibintu azobikora ndavyibutse abayobozi b'Imana yakoze tuyikomera amashyi urashobora kandi guhaguruka ukayikomera amashyi uhagurutse ibihe birahinduka n'abantu barahinduka ariko Yesu twizeye ndahinduka ibihe birahinduka n'abantu barahinduka ariko Yesu twizeye ndahinduka uko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azokwama ibihe bidashira reka guhanga amaso ibihe hanga amaso waremye ibihe reka guhanga amaso abantu hanga amaso waremye abantu ntiwashobora kubihindura bigahinduka reka guhanga amaso ibihe hanga amaso waremye ibihe ntiwashobora kubihindura bigahinduka niba ja mu bihe bigoye umviriza tuza wigera ugira ubwoba umviriza urafataganya wibuke ivyo Yesu yagukoreye vyagiye ukwizera uvuge uti ndavyibutse ko yanabaye cagiye ndavyibutse nibi narabishoboye ndavyibutse ivyo Yesu yankoreye ndavyibutse ivyo vyari bikomeye ndavyibutse ko yandenganije atariye ibi azobindenganya ibintu azobikora ivyo Yesu yankoreye ndavyibutse ivyo vyari bikomeye ndavyibutse ko yandenganije atariye ibi azobindenganya ndavyibutse nabaye mu bihe bigoye ndavyibutse ibintu azobikora ndavyibutse
Wageni ambapo mahali mnaketi simameni. Wageni viti mahali ambapo mnaketi simameni. Tunawaona Imana yaturungikiye wenye ambao Mungu alituwakilisha siku ya leo. Mukobwa wa Yesu Yvonne Diakoni w'inyegeza inyuma. Binti wa Yesu Shemasi Diakoni una keti nyuma sana. Reka tubahe kaze rero tubaramutse mu izina rya Yesu. Acha tuwakaribishe tuwasalimu katika jina la Yesu. Tupandishe utukufu wa Yesu kwa kupeana salama. Baraka ya Mungu juu yenu. Pia Mungu awabariki sana. Awape haja ya mioyo yenu. Awe suluhisho tatizo zenu. Mungu awatendee vema. Haleluya. Amina. Ahimani gendera umuntu wese ari hano namwe mutabago. Wakati atakapotembelea watu hapa na mwemtembelee. Nazi kwa imani za kubakora kwa izina rya Yesu. Najua kwamba Mungu atawagusa hivi katika jina la Yesu. Barikiweni mjaliwe vema katika jina la Yesu. Umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Mwiyicarire mugubwe neza. Ketini mfarijike.